Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Oh my God! Ipa-check up ka iti doktor. Anya, saan kami dyan kaya nakaadok lang tinangan iti salamagi, so kastoy. Apay nga na mahilig ka iti naalsam. E din to ta. Sigod mo tadi mo kaya tikas na. Diyan ka mo. Apay, dagas ka diti mga ni tinalsam. Oh my God! Mapanta iti doktor. Diyan kayat, mami. Awan sakit ko. Diyan kayat. No, dadoma. Maborbor siya anak ni Victor. Kasla. Ada tagiti naisal sa lumina tignay na. Atsak mawatan. Ala, apa yung may kulkulong ka? Ah? Ay. Kuwatatang. Malagip ko lang ni Victor. Apay aya. No, dadoma. Ada dagiti saan ko ang maawatan agaraw na. Siguro, excited iti panagkasaryo, ah? Nga ta, tatang? Tala ko mapay ti sabali ang makagapaw. Awan matkit diti amok. Ngam, maborbor siya anak lang amintin ko na. Aglalo idimbaga na akayat na may sapsapa ti kasarmi. Ngam itinagtulagan tayo apit siya. Ni Auntie Dorothy. Hello, Auntie. Iho? Mabalin nga umay ka diti balay. Ha? Kaya't ka nga binakasarita, iho. Bueno saan, sigan ti mga lokoy iti anak ko, tapasig up iti doktor. Apay, Auntie? Sang patag. Mali ka naman ang tirusok na. Ha? Anya? Amangan matkit tino, at dan sakit ni Chona. Inalukoy ko nga pakita iti doktor nga di na kaya. Isuhasi ka man laag ang kahit akong bigsir. O sige, umaya ka, Dagos. Anya ko man nagsayahan. Umayat ni Casilda may sapsapat ti kalay sa amin. May itinapagtulagan may apit siya. Mamakak malay. Ang mga lumaamuan ni Tiyo na ti plano may nga panagkalay sa. Kat isunto ti mga lapit. Iti panagkalay sa amin ti ayatek. Saan mo taro rin mabalik kay Pudnok kini Casilda ti napasamak kada kabidi kini Tiyo na. Dominic. Inawagan na kong namin. Saan ka madanagan kanyak? Nasayatan tirik nak. Iso nga gawid kan. May mayat siguro no agpa-check up ka. Amang ano anya dahi ta sakit mo? Kinunakmat nga awan sakit ko. Anya kayo ka di. Ako na ang ngawan. E dinto sa sangkapay mo't nagpa-check up iti doktor. Uray pay. Siyak takim bagi. Mariknak no da sakit ko no awan. Iso asandak man kay suro. Kahit milang ti makasigurado kan mamin. Saan kayo nagtaktak iti panawan? Saan ko asayangan ti panawan ko ama po ka? No si katika po na. Agyaman na kiti dayta, Dominic. Agyaman na kiti panangi sakit mo kanyak. Gapo tayo ayat ang kawanay. Wan, amok dayta. Dagulit ka lang unay. Iso asan mo nga ulit-ulitin dayta balikas. Diyak kaya ta ka na manggag dayta. Jonah. No di mo kaya ta kagura ka? Di ka nagpilit, ha? Taurian niya pa'y tararamidam dinak maaluko yung agpakita iti doktor. Panangi sakit mi. Ti ayat may amang pa-check up king kay ti doktor. Awan narot ti sakit ko. Awan sakit ko. Mawatan nyo. Iso asa andak apakadanagan. Sorry, auntie.
Yak maalo ko hingag pa-check up. Oh, natangkenlat tati ulo na. Ako amang ano dalang nakandaan ni kontra iti tiyan na. Sapay lang ko ba? Nakatangag pa iso. Katawanan ti sabali ang makagapo. Kasi iti na ko na yun. Mas dao kayo no apay ana esim la unay iti na alsam. Dahil tangarod ka, iho. Maburbur siya, anak. Awan mo't amo kami lagrungar aramidan ti anak ko. At hamot lata dito'y balay. Kan iti opisina ta. Talagang awan. Makita ti kinamana. No labsem ti agsarita. Yak pa'y na iggaman ti murdong tiramay na. Maburbortyahan daw unay damami kan Dominic kanyak. No apay, at pag-aayat ko ti mga ni tinalsan. Kan masansan nga, agsakit ti rusok ko kadagbakwarak. Apay ko mga ibagak kadakwada ti kasasaad ko. Jak tupulos si baka. Jak kayat na maamuanta. Nga agi na magkaya. Sa anak pa yan nakasagana. Amang ibagay ti pudno akasasaad ko. Nang runa ti maipapani ti napasamak kada kami kini Victor. Iha, mabalin ka ding agsarita ta. Anya man ang ti pagsaritaan ta, mami. May papan ka na kayo, ganito, Milik. Manan! Iha, makita kat concern unay kan ka. Kaya't nasawa na talaga nga ay ayatan na ka ni Dominic. Wan, mami. Mamatya kiti dayta. Amok la unay. 100% asaklaan ti ayatan ni Dominic. Sayang, no ibawing natirik na iti sabali. Anya ko ma. Kanapay ko mga ramidan na ti kasta, mami. Idinto ta ko nakmat. Kan mariknak unay. Ay ayatan nakunay ni Dominic. Ngam iha, uray ka sa no ti panagayat na ken ka. No di namat marik na nga ay ayatan. Amang ano agpaliw to tirik na na. Kat, madayo. No kasta man bilang, mami. Awan nasa kitabakrang ko. No isukat nak ni Dominic. Ha, nagkado di ta lalaki. Iha, saan ka kadi masayangan? Ama pukaw mo ti kasken kwa na. Mami, no isukat nak ni Dominic. Kaya't naasawan, saan na napudno ti panagayat na kanya. Oh, iha, panunutom nga minan ti ibagbaganaken ka pa nagsimpayo. Makatitili ng dayta nga ibagbagana, mami. Kanuray mat na kayo. Dayta langan ti sang kadamag yung kanyak, sang kaibagayo kanyak. Ngam ibagak dayto kada kayo, mami. Awan pa'y iti bokabularyo, ti makiasawa. Kat, kaanon to nga ron? Yaka mo, mami. Kaano nga ta amaalo ko'y kunisyo na amagikalay sa kanya. Kuma, da kami ti umun-unang agkasal ng da Victor kan Kisilda. Dominic, Ah, apay ang nakapanimid ka dito sa ango tiri daw yung. si kawat gaya. Awan, malagip ko lang ni Chona. Aging kay ta, di na pa'y kayat nagkalay sa kami. Litan pare. Wan, malagip ko gayam. Mayat kayo nga gabay no agkasar kami nga umununa kay ni Chona? Ay, ko, pare. Apa yan naklad ka? Sana mabalin, Dominic. Apa yan sana mabalin? Nalipatan ka din. Akagurgura unay ni Chona ni Criselda. Barang isundot ti pagkapyaan da. Tagayim damanan. Kasano nga rodan, pare? No isumat ti pagatrasan ni Chona ang nakikasarkin ka. No kas pangarigan na mapagmayat mo. Anya.
No mapaanlugot mo ni Chona nakikalay sa akin ka. Di ka agaramid ka na kitisaan na magustuhan. Amangan, no iso ti pagatrasan na pare ko. Manulang aldawan. Agkalay sa kaminton ka ni Victor. Kasto'y gayang tirik na tinandanin may kasara. Saan ko may ladawan tiraksak ko? Kansapay la ko ma. Taag-taang tungag na nayon kada kami tiragsak. Kan kinatalingan. Sapay la ko ma sa bata ni Victor to'y awag ko kankwana. Ateta, tagun-unin ti sila ko na. Sumbatam ko man tiawag ko, Victor. Hello, Chona. Oh, agyaman nagta sinong bata mat lang tiawag ko. Anya kami ti bagantay mawag ka. Ado di bagak? Kan, mailiwa ka magangag iti. Nasamit na boses mo. Sabi ka nakon. Di na kuman bori-boren, Chona. Please. Namnamaam nga ta, amalipatak tinapasama ka data, Victor. Chona. Nayagos talang iti sulisog ko na manin. Iso nga na tinapasama ti di ka na ta. Kat? Kas jailatan? Ha? Awalan yaman na na dyan napasama? Gatakit mo sa akin. Umay ka dito'y balay. Dito'y ti pagsaritahan ta. Uray, katawan ni Mami. Kastamat na giti katulong. Agmay may sakit ta dito'y balay. Kayat, noan nga ti bagam. Iti cellphone lang ti pagsaritaan ta. Di na ka di kailiw ang makita. Nabayagan na saan ta nagkita, Victor. Taan ako mano na bayakin at ito nagkita. Ken iti ka ano man, ken saan kakaiyo ang makita. Iso nga isang ding monti pa nag-iilusyon mo. Laglagi pam, ha? Adan sungsung batam kanya. Linipat konday jay, Chona. Iso nga lipatan natin. Saan mabalin? Asaan nak ngay kalay sa Victor? Gapo ta adda na pasamak ka data. Mabaling ka ni. Saan mo nga idildil ti baging kanyak ta saan ka ngayayatin. Masursuro nagtungayatan, Victor. Mati ka na. Umay ka nga ro dito balay. Dito'y ti pagsaritaan ta. Kulak mo at Chona. At tiyak kayat ti umay di ka baliho. Pues, no di mo kaya ti umay dito balay, siyak nga ro ti umay ti balayo. Okay? Antiya. Ado ti romba nga pagsaritaan ta. Saan? Di ka umay dito'y balay. Kay pasigurado adinak masyado lumay ka dito'y balay. Anya? No kasta kita tangaro ti restaurant. May pagkakon ka. Yak kayat. Na. Taanyat kayat mo, ha, Victor? Kayat mo ka dito ibutaktak ko tinapasamak ka data? Kat makamuditan no anyat ibunga na? Ha? Oh, saan to na? Please, di ka kumagaramid iti skandalo. Pues, ulitat. Agkita tangarod. Tap na makapagsarita ta, itinasayat. Masikuranak mat nga gyan iti unag ti balay. Nagbuy-buyal at tan iti TV. May mayat dito yung ruhar. Barak no anda dumagas ang makitungtong. Imbagtulaan. No syakton ti para bantay nga aglako iti pagtagilakwan iti furniture. Sigurado. Saan ton ang mabore. Lucilla, Ni Dominic dayta sumungan. kumusta? Oh, kunak na si Kantimang bambantay ti pagtagilakwan nyo. Saan pa'y? Saan pa'y ang nag-live ti para bantay iti pagtagilakwan? Oh, kastagayam. Sa di na tinagapwam. Tanagapo ka matitilaon. Ah, nagapo kiti, barkada. Nagpaitulodak nga may dito talyer nga itilogan ko. Apay?
Adadadal, jinugan mo? Maditi prenon. So ngayon pang ko iti talyer. Nakita mo nga ron ni Victor. Saan nga ron? Mas dawak tawan. Tiyam mo kat. Ada riti balayo. So ngayon mayak. Anya? Ni, naparan na nga ron, no awan ijetalyer apag trabahuan na. Dahil nga ron ti kasuron ti busda. Nakad-ado ka no ti kam-kamakam da. Ngam saan na simbrek ti kain ayat mo. Padasik man nga awagan, no sa dino ti ayan na. Ay na, itay pa'y nga awagak. Ngam saan na sumungbat. Anya? Amangan matkit din no nalobat. Saan ko nga mo? Mabali na kasta. Wino, awan signal, iti ayan na. Oh, agyaman ak Victor. Dimten ka matlang iti lugar ngayon baga kapakitaan ta. Sige. Manganta kabayatan ti panagsalita ta, ha? Kuma, kat inoray na. Tasak tinag-order ka na gito. Makaragsakak ti mangilibrikan ka. Iso di ka nagreklamo. May nayon manin ito utang ko kan ka na gito. Oh no! Saan ka singaran iti bayad na gitoy? Umanaya na kasla bayad mo, ti pan nakakita, kan pan nakisarita, kan kaita. Kuma, Okay, sakbay ang madadal timod mo. Manganta pay. Jonah! Ah, Victor! Mami! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sakbay ang madadal timod mo. Mangantan. Kabayatan ti panagsarsarita ta, okay? Jonah! Ha? Ni Mami? Pagdaman dito eh. set up ka di da ito, Jonah. No! Saan, Victor? Diyan ka mo nga may magdito ni Mami. Aday ta ni Mami. Di ka matanakan? Awan ti maamuan na katata. Promise. Agyaman na karon lukas ta. Apay nga daw kayo dito'y adwa. Ah, Mami. Nera na lang, mata nagkita kami kin Victor dito eh. Isa ko na na. Agsango kamlangan amangan. Kat siyak nagilibre. Anya na pan nakairan-ranana. Ta nagkikita tayo at talo dito'y. Sige, sige. Nayon ang pahinga ti order mo. Tada tayo na talo ti agsasango amangan. Mami? Oo. Apay na pamulagat ka iha. Apay, di na kaya't akasango amangan. Ni, saan mo takasta, Mami? Di mo kat, lalabas ka na nangan. Saan pa'y? Kas makita yung mat kasangsangpit ko lang. Sige. Nayunam ti order mo, iha. Anya nga ti kaya, Jo, Mami? Noon si kayat mo, iha. Okay, mabit lang nga, Rod. Ayabak ti waiter. Talagang saan nga gring ti cellphone ni Victor? Sa dino nga ta tinapanan na. Awan nga ta ti signal iti ayan na. Wano, nalobat nga ta ti cellphone na. Awan pati dyan talir apag ubraan na itay di magasak. Sumagmamanulangan nga ang tawa. Agkasar kamintuan. Narigatan. Nood na dakas ang mapasamak kin ko na. Imbag ta dito imbag kay May ni Auntie Dorothy. Sigurado asa nakitan at dagulitin ni Jonah. Oh, Victor, iho. Di ka matin matagtagari. Ko, Auntie. Kasala namin awan ti amok nga ibaga. Okay. Siya, ti anda ibaga na kin ka, iho. Ngam, di man to kumalatan takda kamaten kan ni Chona inton aksubli dito'y ayanta. Anya day, Auntie? Nudaduma.
Apurbur anak unay iti anak ko. Apay, Adadag iti gundaway, ama ululaw. Ken, mahilig pa yan iti naalsam. Anya. Sigod-sigod, saan namot akayat ti naalsam. Kas kumakadag iti mangga. Agam, kadag ito'y paggugusto na. Diyos ko. Amangan may kit din, oh. Saan ko ma? Aday tanda Chona. Isang tantantiag sarita, iho. Umuranti. May bayagag matan. Okay lang, iha. Oh, iha. Apay kasta ti padang kitam kanyak. Sige, ituloy mo ti mangan, iha. Wan, mami. Mga tayon. Aging gaita. Saan ko pa mawagan ni Victor? Sa dino nga talaga tinapnapanan na. Apay saan nga agrin ti cellphone na. Barang no isunday to eh. Di matgayam Dominic. Hello Dominic? Griselda, nawagam ka rin ni Victor. Saan pa'y naroon? Aging gaita, naka-off ti cellphone na. Ang mga nulubat. Sa dino nga tatiayan na. Uwino saan? Ada na ngayap king kuha na nagpatarimaan ni Tilogan. Sapay la ko mga rod, takasta. Oh, ada ka di pa siya bali apapanan na? No sana ti panang tarimaan na itilogan, wino anya pa dita? Sa bagay, kunana nga do dagiti agpatpatarimaan itilugan da. Adida kayat ngay pan iti talyer. Kat di ay, iso ti dumanon amapan mang service. Awan nga ron tirumbay nga pagdanagam. Tama nga no at dalang na panan na. Awan gayam sa baliman ti palagip ko. Anya, Dominic? Imbaga kanya kiti ni Victor. Asan nyo kano pa yan na panunot? Tinsingasing na kin ka akalaysa. Talaga kaya masan pa'y naibaga ni Victor kan ko na. Padantani kami ng kasara. Griselda, talaga ka di asan mo pa'y akayat ti makikasar king kuana? Saan matakasta? Ngamkit di. Agpada kay lantakin ni Jonah. Ay na, apay, anya ti kapuna adiyo pa'y kayat ti makikalaysa. Ha? Nagyaman na kiti panang libreng kanyak. Awan na naman na, Victor. Siyak tarong bang nagyaman. Sa pinatkam ti awis ko ngagsango tama nga nita. Nairan rana pa ya, Dani Mami. Oo, tangay nalpas tayo ba't tinanangan. Magamit tayo. Uray ta na ipapas tayo ba't tinagtutungtong at talo. Wan, Mami. Oh, iha. Abay! Sorry, Mami. Madi man ang tirusok ko. Excuse me. Ante, apay akas dyan ito na. Day tagarot ti pagdandanhagak ken kuana. Masansan ba't tinakasta ti marikrik na na? Anya? Ado dagiti karkar na mapaspasamat ken ni Chona. Kasla ta. Maulaw pa ino na duma. Agbasbasag. Oh, andiyan nga ti mapaspasamat ken ni Chona. Gapo iti dayta ang makikita ken kuana. Sa bali, iatap ko. Mabit lang. Humaya kon. Kapag panaw lang ni Tata. At naman ng sangayli at akos. Kumusta kan, mahal? Victor! Napnapanam! Apay adi ka simrek iti talyer. Sige, sumrek ka.
Oh. Griselda, apa yang amom asa anak asim iti trabaho? Gapatay baga ni Dominic. Sapsapulan na ka. Sa dimagas ni tatang ijay talieryo itay aldaw. Tada ka no pa welding na iti tricycle na. Ngam awan ka matijay. Ikwa, anya nga tati bagak. Napanam ka di mahal. Wano, ada ka di manin sinerbisam? Owen, mahal. Apay nga radasan ka matamaawagan itay. Nalubat nga ti cellphone ko. Iso nga, nga agring ako na. Mahal, masapol nga aglive ka niti trabaho. Gaputa, dandanin ti kasarta. Owen, ngam naglibak. Anya nga ruti rason ko iti bus ko? Victor, tay ko nadahan. Nalawat ti bakra nga pagalaan iti pambar. Isama ka mo kanton ano niya ti rason mo? Sige, mahal. Bayam, tay bagak tungurog kini boss ti panaglib ko. Gapo ka dagiti karkar na makikita ken ni Chona. Amo, ang dalakit ti ilimlimod na kanyaga. Masapula ka sa ritak to itinalapat inton rumwar iti silid na. Amo, kensa naglakit ti nga pitoto. Adaken kwa na ti pagilasinan ti maysa nga agkinaw. Victor, apa yang nagmalmalum ka nga awan ni Talierio? Dominic, adda nga min napan ko sinerbisan. Di na mapaandar ti rogan na. Iso asa akong tinimanon. Kastagayam. Imawag namin ti may sa barkada. Nagpatarimaan ko may ti Talierio. Ibagam latakin ko anan. Nga umay to talier. Wan pare, yung kuna na si kati kayat na mang tarimaan iti lugan na. Anya? Pasensyakan pare ha. Naglibak kami niti trabaho. Anya? Nag-leave ka? Ada ka di pa na? Kwa. Awan may kagding, kaya't kumatbasit agina na. Sa bagay. Kadulat na namin ti trabaho yo iti talyer. San kayo ama ibusan iti obrahin? Wan nga ron pare. Mabandog matkit ti bagi. Iso nga kaya't kumat agina na. Wen, mayat na ita. Tabarang iti panaglib mo. Kahit ad-addan ama idarirag mo kini Crisilda, ipanagkasaryo. Chona, rembuaran iti silid na. Berta? Berta, umay ka ba? Awan ni Berta, iha. Adda nang ibaon nakken kuan. Ha? Sa dino, mami? Imbaon ko, agumatang iti ice cream. Tay suman ti pagpalami istayo inton madamdama. Niyarod ising di baon kon. Ising, umay ka ba? Uray ni Ising, awan. Ay, Napan, ni Jetsindaan. at yamat din. Awan nga rodan ti mabalin ko baonan? Apay, iha. Pangibaonam ko makadakwada. Andala ko ba ngamin pagatang ko? Anya ti pagatang mo. Andalan kayat ko akanan, mami. Anya garod. Apay adi mo ibaga. Anya ti kayat mo akanan. Wenno, kayat mo ti mangan iti inartum mamangga. Kuman, no, ada maibaon ko mapan kumatang. Ngam awan matgayam da ising kan Berta. Chona, iha. Agpudno ka man kanya. Adda ka di ilimlimad mo. Apa ya kas tati saludsod yung kanya? Pasensya kan. Ngem, kapo, kadagiti makikita ken ka. Anya dita, mami?
Napadas kon. Isungamok. Iso nga rod, mami. Anya na ita, ibagayon. Aginaw ka kadi. Ano ti kayat yo, parwaran iti dito ay bagbagayo, mami. Aginaw ka, Chona. Mami. Sungbatam ti saludsod ko. Aginaw ka kadi. Apay nga adda amin ken ka ti senyales ti maysa nga aginaw. Ha? Mami. Apay anay mayang ka. Sungbatam ti saludsod ko. Aginaw ka kadi, Chona. Saan, mami? Saan ka ama kapaglibak? Addaken ka ti pagilasinan ti maysa nga aginaw. Rabin. Ngam saan nga umapay kanyak ni Ridap? Ay. Masir-sir mataklat dati kinalibnos ni Chona ngay atak. Ha? Sudah di umawag. Hello, sweetheart. Hello, Dominic. Pasensyakan mo na siyang si panaturog mo. Saan? Saan pa yan nakaturog? Kinapod nun, ha? Sikat ipang panunotek. Iswa, yak malat ni Rumidap. Anya? Ang magwari ka. Anya ti bagam ti mawag ka. Bueno, nakapanunot ka ka din? Iti bagbagak akalay sa? Saan rin tati bagakan ka? Anya nga ron? Madingamin ti preno di lungan ko. Isa, kuyugon na to ko nga, tamapantay pakita iti talyer da Victor. Ipagkarimaan ko. Ha? Ako, sige. Sa paan tanto nga ron ti mapan? Dahil talang ta, awan ni Victor ang mga ramid. Anya? Apay? Iso kami, hindi kaya't ko amang kita, iti preno di lungan ko. Nag-leave ni Victor. Sigurado, saan nga iso ti mga ramid? Anya? Apay ka nag-leave? Ito niya rason, Dominic. Ada ka di pa panan na? Ako, awang ka lumat. Basta, kahit na kanutagin na. Kanayon kami ito overtime da. O sige, di lang ti bagak. Bye. Bye. Nasken katipay. Ani Victor ti mga ramid itilugan na. Kat atomot ti sabali ang mekaniko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mas dawak. Masapul ka di ni Victor ti mga ramid. Adumat ti sabali ang mekaniko da ijay. Anak unay anak katurog iti rabi. Gapo iti panang pampanunot ko iti kasarmi ka ni Victor inton bigat. Kastoy gayam tirik na ti dandanin may kasala. Awan matipin ti problema mi. Mapan kami jay simbahan. Apakaangayan to ti kasarmi. Kat, mapan kami pa iti pakaangayan ti resepsyon. Magagaran ak unay. Ito na. Isuda ti umawawag ka. Anya nga ti bagana. Hello, Jonah? Hello? Agyaman at kasi itong bata matlang ti awag ko. Anya ti bagam? Tayo mawag ka bigbigat. Ang preso ka di tinadamag ko? Anya tinadamag mo? Diyos ko.
Amulan samat tanti may paparitikal lay sa amin kinikriselda. Hello, Victor. Dengdeng genak. Ko, Jonah. Anya kami tinadamag mo? Kuna ni Dominic. Nag-leave ka kanoy ti trabaho. Ang peso? Owen. Makabandog na ti kanayon nga overtime. Iso nga, di mawata kiti bakasyon ko. Dahil dati makagapo, ano? Ada sa bali ang kayat yung aramidan kani Criselda. Anya? Awan, Jonah. Anya ko, mamat karamidin mi kini Criselda. Nasayan no kasta, Victor. Tasyak lang tiromban may kasal mo. Jonah, mabalin ka di nga lipatin tanday di napasama ka data. Ha! Naglain ka no kasta latan ti bagam kanyak. Naglaka ti manglipat ti tikas diyan napasamak, Victor. Jonah, please. Awan na nyaman kan ka, ha? Ada napasamak ka data. Kat sana mabalin na lipatan talatan. Naalam mo ti amin kanyak. Nadadalan ti dayong ko. Kat tayo nag-leave ka magtani ti trabaho. Kaya't ko agsarak tabanan. Anya? Saan? Kakayatan? Di nagpagpugtutan, Victor. Taydan nyaman nga oras. Nakasaganak ang mangit palgak iti napasamak kadata. No maibusan ti pasensyak. Saan? Pangaasim ko, Majona. Awan ti pangibagbagami ti napasamak ka data. Please. Pwes! Agsarak tangaron. Diyan kami na ibaga dagiti kayat ko maibaga kumakan ka. Gapot adda ni Mami tinagsarakan ta. Sige malangin. Kaanong rot kayat mga panagkita ta? Inton bikat matlaan. Anya? Diyos ko. Kasano ko maamakisin narakakit ka inton pikat. Ininto ta isumit ti aldaw ti kalay sa amin kinikiselta. Hello, Victor. Nangag mo ka din yung bagak? Kuha, uwen, Jonah. Mayat ka nga inton bigat ti panagsarak ta? Uwen, Jonah. Mayatak. Kasta ti kayat ko, Victor. Ado nga min tinas ka na pagsaritaan ta. Okay, namnamat day ta, ha? Uwen, Jonah. Victor, tiyan mo kat simple lang ti pakangayan ti kasarta. Apay anarkosan mo ti simbaan. Uwen, Criselda. Gapot na kayat ko. Nga oray basit to dagiti tumabon. Ket napintas to ti pagmartsaan ta nga agturong itinadag nga altar. Asino nga rat ti tinangdanam anang arkos? Awan ti tinangdanak, mahal. Ano nga min dagiti gigayin ko ang nagbolontaryo? Talaga gayam nga do ti gagayim mo. Talaga nga ado, mahal. Isong awan ti problema. Amo mahal. Diyak may ladawan tinalaos aragsak ko ita. Gapota iton bigat. Agkasartan ton. Oy, mahal. Kastoy gayam tarik natin kalaysa. O ala, paspasan pa nga rutiyag pataray mahal. Tapno makadanon tamatal iti pakangayon to ti resepsyon. Kitaan tamat, no kasano ti panagsagana da. Maglaw ko iti tinot ni Victor. Nagdanag itim bagak. Maibutaktak ko tinapasamak idi kada kami. Amuna ka ba lang aramitin ti kasyay? Kat no mapasamak ti kasyay. Dakala skandalo. Mabutang giloko. Nga ang mga nukaguranton ni Criselda. Ba nagkakayat ko mo ta mapasamak no bilang? Tapno siya ti pagtinakan ni Victor. Auntie, anya taramida? Tapno man nugot ni Chona ang makikalaysan kanya. Oh, tsaka mo, iho, awan mapanunod ko. Nasurok at alo atawan ang nagdatdato na kinkwana. Ket nalaos aragsak ko, idi naklon na ti ayat ko. Ngam, ay, diyak marik na.
Di panagayat na. Iho, mabalin saan pa'y anak kasagana. Iswa, di na pa'y napanunot ti ibagbaga makalaysa. Ngam aging gat kaano ti panaguray ko. Inton, purawan di uwak ako nada. Saan mo't nga ta, iho? Si kamot. Inapod nun. Kung gapoy tinalaos. Ako nagkliklikat ko. Kaslasaan ako na makaibtor. Ha? Ne, ano di kaya't masawan, iho? Diyak may baga. Ngam adda pagpatinggaan ti kinaanos. Grabe eh. Namtsak na tamay waksi ni Victor iti panunod ko. Pagsarak kami itong bigat. Isulatan niya iti panunod ko. Chona, iha. Kaya, at saan ka pa yan nakatulog? Mabalinta ka diti agsarita, iha. Anya ka di man iti pagsaritahan ta, mami. May panggap, Dominic. Apay ni Dominic. Ngamin, adda na ibaga na. Tandani ka no saan, ama kaanos. Iti anya. Lawakan niyo kumano niya, dayta. Matuukan ka noon na yan. Ta iti relasyon niyo. Madlaw na. Isulaang ti agay aya. Pwes, no kasta ti pamati na. Di agsina kamin. Anya? Kaya't mo ka ding agsina kayo ka ni Dominic. Kaya't ko lang nagbalinan anawaya. Numatuo ka na kasi ti kunana iti relasyon mi. Iha, sikat ti makagapo. Gaputa, di mo mo't amo asubalitan ti ayat na. Iti anya pa'y laang. Anya ti kayat na. Inakron ko mata na. Ti tartari gagayan na kat marik na namit kuma. Napatagkan ka. Mami, Umanugot ka nga minan, iha, iti idardarirag na apanagsimpayon. saan pa'y nga ita, mami? Awan pa iti panunod ko na tabanag. Basta, kasta lang, mami. Sa anak pa ya makiasawa. Aday ta, nakaluto akong iti pamigatan mi ka ni tatang. Ni Victor. Hello, Victor? Hello, mahal. Saan niyo kumaunay abay-bayagan ti agrupat kinitatang? Masapol ang masapatay ang makadano ni simbaan. Wen, mahal. Sigurado, nakarubot kami inton. Inton umay na kami dagasan kini tatang. Agi amanak. Sige nga ron, mahal, ha? Orahin niyo lang tanti umay ko pa ng dagas ka na kayo. Wen, mahal. Ateta, nakarubot ako. Wow, nakapimpin ka sa kiti kasi asuot ko. Sigurado, kasla masulot ni Victor makakita kanya. Iha, Ha? saka naman. Nakarubot ka man. Kwa? Mami, Oh, sa dino ti papanam ko na. Apaya di mo sungbatan ti saludsud ko. ada atin darak a birthday party, Mami. Oh, sino ti agkasangay? May isa ka iti batchmate ko, di college sa. Kasta ka di. Ngam, abay nga ron akasta ti arawat mo no birthday party ti papanam. Apay, Mami. Madi ka di dito arwat ko? Ngabin iha. Ulawak manin. Iha, apa yan? Kasla, pusipos. Di pa nagkita, Mami. Iha? Iha! Tuna! Berta! Sige!
Umay kayo! Umawag kayo iti ambulansya! Tay taray tayo iti ospital ni Jonah! Gapo iti kinaaday tirik na kanyak ni Jonah. Basta nakalagtag sa tibarokong ka. Tinasaya. Awagat man kiti ni pari mo lo. Kawisik man kiti nga ginom. Ay, napayagan na jak nakita. Parang sumbatan na tihawag ko. Dayta. Naidayar kon. Mairi bakit kinukuha na. Adita. Hello, pare. Ako, awising ka ko mga ginom. Nabayagin dahil di pa naginom ta. Ha? Adda ka iti simbahan? Sa bali talaga ti religyoso Apay, asino ti agkasar? Anya? Victor! Gulat na basit lang ti dumaray ti kasarta. Uwan ko, Zelda. Inawaga kami na kitinasingit akakabagyan mi. Ket, adita, imay damit. Nasayat no kasta. Tapno, masaksyan damat ti kasarta. Nagbayag magtan ni Apo Pali. Magagaran akon ang marugyan ti seremonya. Ang tutor ka laang mahal. Urayan talatan. Magagaran ako na mga mo. Apaya di matlaangan rumor ti doktor amang tamtaming kan ni Jonah. May Dominic. Iso na ito yung mapawag. Nasaya at matimawag. Tapno maipagakin ko anati amin. Hello, Dominic, iho. Hello, Andy. Andy, padamag ko. Hala ting itik iho. Ngamawan panawin ko adumngag no anya manday tangay padamag mo. Gaputan na laos pa ilaang ti panagdandanag ko ita. Ha? Apay? Intaray mi ni Jonah dito ospital. Ngamin, natali mo daw. Anya? Waniho, kataging ka ita. Saan pa yari mo ti doktor amang tamtamigan ko na? Sige, umayag kita. Sana mapaling at ka sa mapasamak yung kana. Sige iho, umay ka nga ro dito ospital. Napambaram tumatin amang iba ganoan niya ti kunam ngay padamag mo kumakanyak. Doktor, kumusta ti kasasaan ti anak ko? Anya ti sakit na? Awan sakit ti anak yo, ma'am. Anya? Apay nga rod, anagulaw. Kanaawanan ni ti puot nawan sakit na. Gaganay lang ti agi na wakas kan kuana, ma'am. Anya? Agkinaw ti anak ko. Ikipahin. Ulbad! Kinumpanak! Saka maulbad. Sinarudsod ko idino kinaw ka. Gapo ka dagiti makikita kidi asin niya les ti panagkinaw ka. Ngam ko nam asaan. Sayta. Mapanagnagak nga agtadagsan kan. Magawanan na mami no nagulpudak ka na kayo. Sino di ang matisigog mo? Ni ka di Dominic? Apay nagsangit ka! Kung batam ti talugtog ko! Ni ka di Dominic ti ang matisigog mo! Saan, mami? Anya? Masaan nga iso? Sino nga rod? Mamati kayo nga tanay bagak? Sino? Si Victor! Saan? Huwag nung ka di nagitinangag ko. Sure, Dominic! Isay ka kadipay nagdagdag iti saritaan ni ni mami. Wala. Nanggag ko amin ngayon ka. Masikot ka. Gutnipay Victor ti amana.
magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanggag ko amin ngayon bagang. Ulbod ka! Kasanoan na agdaan kayo iti relasyon ka ni Victor? Dominic! Mami! Iha, Ganyo ti ibagag kada kayo! Anak, nasapa tayo unang imay dito simbakan Wan nga tatang. Ta alas 11 titulagan mi kadapo pa diya pa nagkasarmi. Ngam, alas 8 itay umay na tadagasan ni Victor ijay balay. Mahal, pasensya ka no matiktikan tayo basit nga agoray. Adagayang binunyagan ni Apo Padi. Anya? Si kantumat ngamin Victor. Alas 11 titulagan tayo. Ngam alas 8 itay umay nakamdagasan ka ni tatang. No ko matama ti bunyagan ket ikindaw ko kung maansap-sapangan iti oras alang tutulagan tayo ti panagkasarta. Awan ti mabalin tayo, anak ko. Aguray tayo lotan Kapilhitan at tatang. Excited tumat ngamin ni Victor. Anya? Hindi nagkasangay ka na pasamak. Ti saan ko maarumbang ka na kayo kin ni Victor? Wan Dominic. oh, saan may apulusan namnamaan na mapasamak dagiti impakam. Dito tiga po na. No, apayasan ko ang mapanunod ti makikalay sa kanka, Dominic. Nga po to ni Victor ti Rombay nga mangikalay sa kanya. Kanadadahalan ti ayaw ko. Kasano ko mga iso ti mangikasarkin ka? Itangal daw ti kalaysada kin ni Crisida. Anya? Saan na po to tayo, Dominic? Siya trombang ikalay sa ni Victor. Dominic, iho. Sino tinakadamagam nga itangal daw ti kasaratan? Nimulo agayem ko. Agpapay ti simbahan na pagkasaranda Victor ken Crisilda ita. Sa dino tayo ta simbahan, Dominic? Sa dino? Agiyaman ak tamang rugi matlaan ti seremonya ti kalaysa ta Criselda. Wan. Sakbay arogyan tayo ti seremonya ti kalaysa. Saludsudot man kada kayo amin nga adda ditoy. Awan ka di ti makalapad ti panagkalaysa da Victor ken Criselda. Chon! Pero ba di kalay sa Victor? Saan ka tiyan ni Criselda? Ay, ako nang tigas na, Chona! Kapot ang dadagsen akon! Ni Victor ti ama na ito'y! Anya! Saan? Saan na po niyo na ito, Chona? Saan? Puno! Ang dadagsan ti anak ko. Kat ni Victor ti ama. Saan? Saan ako na ito? Criselda! Sa dito ti babalam! Ang sublika! Criselda! Criselda! Pangasim! Ilukat mo kumatiri daw! Kaya't kung agsarita ta! Criselda! Criselda! Hindi ako matipagsaritaan ta, Victor! Please, saan ka sumuko? Ilaban ta ti ayan na yata. Umadayo ta, Criselda. Anya! Sikat kay ayate. Awanan kay Asim. tibayan! Criselda. Itong palak. Kaputan at turad ka pa ilang amang ibagang ayatanak. Ininto ta sikat ti ama ti sikog ni Chona. Nasulisog at lain. Isua, please. Saan ako makagura? Intay ti adayo mo. Nading itak. Ano yung kaya mo sa wen? Nagbalin ka anarukop ka dagiti karim. Asyak tulang ti ayatam.
Gapoy ti daytan. Griselda, Lipatan na kon. Nalawang matnatakan kan ti amin, Dominic. Dayjay ti magagapo. No apay asan mo anarik na ti panagayat ko kan ka. At sapay lang kumatasan mo nga ipilit ti panagayat mo kanya. Inayat kay tinalablabas pahing iti bukod ko abyak. Impaay ko amin akayat mo. Ngam saam kang lading itin subat mo. Pagkawanan na, Dominic. Nakasaksakit nga awat ti amin. Talnaksid mo tinatarnaw ngayat ko. Impalay mo tinataraw mamis pasiit iti barukong ko. Itay nagawid ni Dominic. Marik na ka. Kastaunay apan nakapain na. Imbaga kidikan ko ana nasaan ko may ayatin, mami. Ni Griselda rin umawag kanyak. Oh, sige. Sumbatam iha. Sumbatam iha. Saan ka mata nakabasol kan ko anak? Hello, Griselda? Pagyaman at sinumbatan tiyawag ko, John. Anya ti bagam? Nagbalin ka na patag kanyak agas may sagayam. Ngam pinutag mo ang naming pinsan ti panagpagayam ta. Kapulang itinagan ni Ayat. Intutok mo ti siit iti barukong ko. Pakawanan na. Iti sana pa nakatuloy ti kasaryo ni Victor. Kaputa may saga nga ulag. Urayan niya pa iti bagbagam kanya kita. Nakdakal ti karpe nga kini Victor ngam sika. Gaputa iso ti ama. Sisikog ko. nasakit unay tinakam ko. Iti panangibaga ni Griselda. Ngagsina kamin. Sino na ita? Mabit lang. Umaya ko. Naimbag ta na danon ka, Victor. Ma'am Dorothy. Anya ti bagayo, tay may kayo. May panggap iti sitwasyon ni John nga anak ko. Awan turumbang apagsalitaan tayo. Tanayagos kamlaan nagpadpada iti sulisog, Ma'am Dorothy. Di ka nagkalingtigan. Naglaing kan no palabsik daytoy ngay naramid mo. Maawatan ko, Ma'am Dorothy. Ngep, Griselda tayo ayate. At dasungsung bata miti anak ko. Iparumbang laang nga itagdar mo titayaw na. Ma'am. Masapul nga pakita ka intong bigat. Oras ti alas 2 iti malam. Iti mismo a pagtaangan mi. Kat, no saan ka nga pakita? Pulis, ti mangsukon ka. Anya? Lagi-lagi pamday ta, Victor. Nagapuan niyo, Mami. Iti balay ta, Victor. Anya ti inaramid siyo, Chay. Imbagak nga agsasari sa sayo inton bigat. Ha? Sa dino, Mami. Dito'y balay. Umaingat, ha? Pulis ti mangsukon kan kuana. Nusan nga pakita iti oras nga imbaga. Akiamat, Mami.
Anya ka di ti plano yo. Diyon na iha. Agmay-may sa kang anak ko. Yak kaya't akas talatan ti pagpanagam. Masapol nga itakder ni Victor ti tayaw mo. Agyaman at mami. Ay ayatek ni Victor. Iso ti kayat ko apakyasawaan. Saan ka kadiya makonsensya? Nirakrak mo, tiyayan ayat da. Mami, Sakbay na. Nagdakal ti karbengam kan ni Victor. Gaputa, masikog kan. wan mami. Iso arong bangla nga siya ti asawaan ni Victor. Tiyak kayat nga bali na bastardo ti anak ko. Sa anak to ama pani iti balay da tiyona. Yak kayat nga ikalay sa tetya babae. Ha? Ni Dominic. Yun na tumawawag ka. Hello, Dominic, my friend. Salpag ka. Ulag. Hodas. Manipulita. Lipatan mo nga kayong ta. Anya? Dominic, saan mo kumakop din ti paragayam ta? Pinuura mo tinantay itinagbagdan ta, Victor. Layagos kami lang iti soliso kinityo na. Palasin, makawanin na kuma. Saan ka ang mapagkawan? Kumay kayo gabti korak ka. Nityo na ti pabasolem. Na iso ti makin basol iti amin. Saan mo ngay disoor kang kuwan at ipamabasol? Tasi katikang runaan ang mapabasol. Ayog ka. Pagawanin na kuma. Kung apay nga saan ko na pingdanterik lahat. Kunak magking ka saan ka ang mapagkawan. Naawatan? Dominic. Nakasaksakit din na namin mo kanyak, Victor. Tiyampok. Idisot kundi trahe di butak. Kat ang sinigalutan na iti puso ka na rin tatadwa. Nga, saan ba't kayam? Nagkaputa na rukop na iti karim. Nga iso tinakay palayan tisiit iti barukong ko. Ay na, agsangsangit ka manan, anak. Nga putasan ko may liw-liwag tinalaos asakit tinagam ko. Umay kan, intan mga. Sana ka mabisin. Alya, uwan ngem, di ka namigat. Sa di ka manan magaldaw? Nagayulutan timbangan tatang. Ang mga nog sakit kay di day tangar aramida. Kay kayat ko pa'y no ang sakit akon. Kat matay akon. Diyos, ama na nga asi. Di mo sa unti kastada. Awan ang tinganas ko pa'y agbyag. Ado dita, dagiti lalaki ang mas bagay king ka. Nila ang Victor ti ay ayat tatang. Ape nga rod nga di mo ilaban ti ayat mo king kuana. Gaputa jak kayat nga dagsaga pa maladaga. Gapulan iti ayat ko. Nagtarnaw kit din ti pusong, anak. Ngam nakasaksakit. Nakasaksakit tinay palay asiit iti barukong ko. Mami, pasado alas 12. Ngamawan pa ni Victor. Saan samat nga umay? Tinalangan padpadasan. Tantinamonon niya ti kabalak nga ramidan. Mami, Kaya rigan lang ni Victor ti may sa timal. No siya ti mapagpungtot na. anya nga ro ti plano yo. No saan nga nagpakita? Kung nakidiya pulis ti mangsukon kwa na no saan nga umay. Ngam.
Nagbaliw ti panunot ko. Ha? Anya nga ron ti plano yo, Mami? Iha, di mon sunod-sudan no anya ti plano. Basta aguli magkalatan. Mami. Ket ipapusoy mo asyak ti mangsulpar iti taytoy aparik. Si Victor. Isa na ito yung mawawag. Hello? Kumusta ka, mahal? Nanak nga awagan iti mahal. Tadyak kayatan amang ngagkan kadayta. Anya? Apay kay mawag ka. Kaputa ka ito ngay pakada. Tiyay ko dito balayo. Anya? Umay ka? Iti anya pala ang aga po. Baliwan ta pag saritaan ti may papan ka na ta. Kulakmat. Ngawanan tinaskan apag saritaan ta. Agda Griselda. Kaputa si kate ayat. Kamarnang kan. Nanak nga lilawan. Griselda. Pagawanid na kuma. Please. Saan nakakagura kinlaksi din. Umayak ti balayo. Uray umay ka. Saan ka sangwan? Iswasaan ka lang nga umay. Uray saan akayat ti Griselda mapanak iti balayda. Mapanak lata. Naski nga may ayok ti ayatek. Saan nakasumardeng aging gagasan ko mapanugot ang makisinublan kanyak. Wen, isu ti kayat ko ngay kalaysa. Saan kit di aday jay nga tiyona. Isu kan anusak ngay aywen. Sino kayo? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang.